Llyfrgellydd, diolch yn fawr iawn I chi am eich geiriau llawer chi garedig. Mae yn fraint I ddod mae heno ac dwi'n edrych mlaen I draddodi ychydig o eiriau ar y testun Cenedl y Cymru a'r Deyrnas Unedig. Tua dwy flynedd yn ôl, ges i'r imsyndod y gwahoddiad I draddodi'r ddarlith hon a cytunaeth. Di fi, neu fel oedd y mangi wedi geni yn y chonda yn dweud os byddai byw ac iach, gan ofyn am odeb garwch I ail ystyried y cais o dro I dro. Ond I ddim yn gwybod dwy flynedd yn ôl pyn a allan ni draddodi hon o gwbl. Ond na fe, fel mae'n troi mas, mater I chi hwn. Ond roedd y demtasiwn I ddychwelyd i'm cynefin fel rhyw hen ddafad i'r ardal lle dilynol fy nghyn deiddiau ac yn wir genedlaeth presennol, crefft gyntaf dynol rhyw am nawr a bron 400 mlynedd ers pan I ni yn yr ardal yma yn codi defyd, merlod a gwartheg. A dim lawer yn newid, fi'r ddafad ddi yn y teulu. Go bryn yw'n brofiad I o ddarlithio. Nillys I fy mara fel gwleidydd, os diw hynny'n gymwys, a chyfreithiwr yn dadle, rhan fwyaf yn San Steffan, a llysoedd deddwyren Lloegr. Ceisio maddrogaeth gorau allan ni, dau geffyl yr un pryd. Dim ond yn y circus mae hyn yn digwydd. Ond dyna fe, pob math yw enw I San Steffan. Yn fuan ar ôl fe ethol yn aelod seneddol yn 1959, eith I mi anerch clwb llafur myfyrwyr coleg Abertawe. Yn gwrando roedd hogyn ysgol o chweched dosbarth. Cefys gymaint o ddylanwad arno, fel ar ôl y cyfarfod, aeth y hogyn ffwrdd fel bollt I ymuno ar blaid Doriedd. Enw'r hogyn oedd Brian Griffiths, a ddringodd I fod yn un o brif gynghorwyr Margaret Thatcher ac yng nghyflawnder yr amser fe dyfchafwyd yn Arglwydd Griffiths o Fforest Fach. Efallai mae erdaioni nam bod I wedi darlithio rhyw lawer. Taw piahu. Fe droddodus darlith yn 2006 yn Cricus I goffhau David Lloyd George y Cymro a'r gyfrannodd fwyaf I wleidyddiaeth y Deyrnas ar y testun cyfraniad cyfreithwyr o Gymru. O oes y stiwardiad, mae'n wedi gwneud cyfraniad mawr I fywyd y Deyrnas Unedig. Yn mwyn cymnod I, gan anghofio'r presennol, gwnawd cyfraniad mawr gan y barnwr yr Arglwydd Morris o Borth y Gest, dim perthynas yn anfodus, datganolwr a ddirnodd llwyfan yr ymgyfchwyr dros datganoli ym Mangor yn 1978. A difynnu'r ei eiriau a'r hunan amddiffyn bob wythnos yn ein llysoedd a dwi wedi'i wneud e tro ar ôl tro fel cofiadau. A hefyd rhaid I ni gofio cyfraniad y barnwr yr Arglwydd Edmund Davies o Aberpenna a mewn darlith i'r Cymrydorion yng Nghaerdydd ac o'n unna, rhoddodd Edmund Davies ddau gyfreithiwr o Gymru ar y bryd. Ar y brig, yr honedig Arglwydd Atgofion o Aberdyfi a gafodd gymaint o ddylanwad ar gyfraith tot, cyfraith camwedd, gan roddi'r cyfrifoldeb ar seiliau beiblaidd, pwy yw fy nghymydog. Achos y falwyn yn y botel oedd dan sylw a phwy oedd ar cyfrifoldeb cyfreithiol am y canlyniadau. Ac roedd ei lais emerw chyfel mor gryf er yn amlblogaeth mewn achos arall dros ryddid ac iawnderau'r unigolyn. Ond ffefryn arall Edmund Davies oedd y barnwr David Jenkins o Hensol yng nghyfnod Cromwell. Pan ymddangosodd Jenkins gerbron tir gyffredin ar gyhyddiad o frad, gwrthododd fe'n ar ei luniau gan ddefaru'r geiriau bythgofiadwy a fe marwolaeth ar Beibl dan un fraich a Magna Carta dan y llall. Gadawodd llysoedd Westminster I drefnu eisteddfodau y Morganwg, falle, dipyn mwy diogel.
Diddorol mae wyr I atgen, Mr Iwad, a noddodd y ddarlith flynyddol rwys I gymdeithas hanes y cyfreithwyr yng Nghymru yn Abertawe, dwy flynydd yn ôl, ar y testyn Kosovo, lle mae'r benod arbennig yn fy llyfr, on the development by attorney generals of the doctrine of armed intervention by states without Security Council authorization to avert an overwhelming humanitarian disaster. Mae llawer yn credu mae gweinyddu'r gyfres yn unig i'w gwaith y twrnau cyffredinol. Ond weithiau mae galw am greu cyfres, a digon unig I chi y pryd hynny credwch fi, heb lawer o ganllawiau I bwyso arnynt a chymeryd peth o'r straen. A mae rhai yn dweud mae dyma'r cyfnod at yngwallgu yn wyn. Ac yn ôl un adroddiad, mae crynodeb o gyngor y twrnau cyffredinol presennol, Dominic Grif, i'r cabinet, ar y mraeth arfog yn Syria eleni, yn dilyn gair am air y cyngor ar oes I y pryd hynny yn Kosovo. Ac heb llawb y areth i'r llys rhyngwladodd yn yr heg, fe llyfr yw'r unig ddogfen gyhoeddus ar y tir newydd a dorwyd. Yn unain dau erbyn hyn ar y meinciau cefn yn hir Arglwyddi, torwyd tir newydd eto yn 2006 gan un o'm rhagflaenwyr yr Arglwydd Patrick Mayhew a minnau wrth I ni roddi tystiolaeth I bwylgor y cyfansoddiad yn hir Arglwyddi ar y cwestiwn a ddylsyd cyniatau mynd i'r rhyfel heb benderfyniad arbennig o Senedd. Mae'n dipyn y syndod y derbyniwyd heb gwestiwn tan hynny hawl Llywodraeth I ddefnyddio'r frenhinfraint, y Royal Prerogative, I fynd i'r rebel heb unrhyw sail arall ac yn arbennig heb benderfyniad seneddol. Ond dyna fel y byd dros y canrifoedd. O hyn ymlaen, heb law mewn amgylchiadau arbennig, credaf y dilynu'r cyfarwyddyd y pwyllgor dethol, wy'n gobeithio, a mabwysiadu'r ymhellach, y gwys newydd y dorwyd cyn y rhyfel yn Irac, ac y bydd penderfyniad syneddol cyn hogi a defnyddio arwe. Roedd yn gryn bethau I mi I dir cyffredin gael y cyfle I ddadle a phleidleisio yn achos Syria ym mis Awst eleni. Felly, mae'n gweithio. Mae ddeir I mi am bwysleisio cyfraniad y cyfreithwyr yn y Deyrnas Unedig. Rwy'n siŵr y gallid adrodd stori debyg am lawer galwedigaeth arall. Mae'n syndod I mi ac yn bleser bob amser wrth ystyried bod e'n poblogaeth mor fach pwy mae'r aml a daw enwau Cymru i'r brig, ac nid yn unig fel Llewod, Pryden ac Iwerddon. Does dim eisiau mynd yn ôl I warant dedfrydu Charles y cyntaf I nodi rhai o dras Cymreig a erwyddodd, nac I ddatganiad annibyniaeth ar un o'r daleithiau. Y pwynt cyntaf y rwyf am wneud yw bydd yn... Y pwynt cyntaf, wrth drafod nawr, y dyfodol yng Nghymru. Y pwynt cyntaf dwi fe am wneud ydy a bydd yn hanfodol bwysig yn y cyfnod ar ôl datganoli fod cymwysterau addysg a phrofesiynol yng Nghymru yn dderbyniol dros y holl Deyrnas ac yn ehangach hefyd. Mae cymaint o groesi'r ffin ac nid yn unig fel cyng ganghellor prifysgol am 12 mlynedd rwy'n siarad, ond fel cyn aelod o dir cyffredin am dros 19 mlynedd, oedd o'ch ei blaenoriaeth I gyflogaeth, swyddi a diwydiant. Mae'n bwysig bod ein cymwysterau ni yn cael ei derbyn o un rhan i'r Deyrnas ac yn ehangach bob amser.